Iawn, sensor di hwn, da ni di osod yn Storfa Sglodion Coed ni. Da ni'n cynhyrchu sglodion coed fel tanwydd ar gyfer yr coleg, fel i redeg y central heating lle wedyn. Bod ni'n monitro beth di moisture content y sglodion cyn i ni cynhyrchu nhw. Mae hwn yn galluogi ni gadw golwg ar sut mae'r tymheredd yn amrywio fewn y stac ar ôl ni lenwi'r storfa. Ar ryw raddau mae o'n bwysicach efo gwair. Os di gwair yn gor-dwymo, os ydych chi'n cynaeafu gwair sych, ond o'n eitha gwyrdd, bod o'n gor-dwymo, mae'r das yn gallu mynd ar dan. Mae hwn i weld wedi gweithio'n effeithiol iawn. Prob sy'n rhedeg i ffwrdd o'r sensor yma i fewn i'r das sglodion, ac mae o'n monitro ac yn rhoi graff i ni o dymheredd o'ch chi.